Peter in tui chunga lam ajot ti hi phat chomcha kitilkhou diu kadeisah in, athupi a vang hi Jesun tui chunga lam ajot ati ahi. Hijongle, hiche hi hilouvin, Peter in tui chunga lam ajot pa joh hi neokhat ina lam vet uva, Christian hinkho a hi, hiche lai thu sunga hi Pathen thu ikiladoh thei u, lhagao an ikiladoh thei u, na kiti uve. Jesun tui chunga lam ajot iti tengle, geldouna, ihet khahsa, kajahsa, ti nomna lungthim hi aumin. Jesun tui chunga lam ajot a kona hi lhagao hinkho a kihilna ding tampi chu umnan hijongle, Peter in tui chunga lam ajot hi, hiche sung hi agil agil ahin. Athu hi gasim lha ahile chun, i Pakai Jesu Christan tui chunga lam ajot in, Peter ahung kipatdoh in tui chunga lam ajot in, huipi gopi amu phat in, akhetsuh in ti chu lhangpi khat na chu ilungthim uva ihet u chu ahi. Hijongle hiche Bible chang hi ken jong lha nga, lha gup, lha sagi, lha get lang chu ache tan, kum bul langa chu hiche kasimdoh ni ahi. Pathen thu hi nasatah in kalungthim a, hiche bung le chang hi kitilkhouna nasatah Pakaiyin eipe in, tuni lhah phat hi kaseidoh nom in ahi. Ithupi ding u chu hile, Peter in tui chunga lam ajot hi ding ahi. Hinla, Matthew bung 14 sunga hi Jesun tui chunga lam ajot, hiche Bible chang hi khat vei simdoh ute. Bung 14, chang 22. Chuin aman mipi chengse chu alhahdoh lai sungsen, gal langkhat lama ana galkai masa dingin aseijuite konga alutsah in asolpai tan ahi. Chuin mipi chu alhahdoh jouvin, atao dingin mol a chun achomin akaltouvin ahi. Jan ahi phat in ama hi koma chun achangseh in aumin ahi. Hiche pet chun kong chu dillin lailunga aumin hui ale lama anei jeh in, tui kinongin kong chu ale le jengin ahi. Chuin khovah konin aman tui chunga lam ahin jot in, aheng lam uva ahungin ahi. Aman chutia tui chunga lam ajot chu aseijuiten amuvin, joumi ahi tin atijauvin, akichauvin, a-aosot tauvin ahi. Ahin Jesun ahin houpai in, ajah uva, lungmong tah in umun, keima kahi, kicha hih un, ati. Chuin Peter in adonbut in, Pakai, nang nahile tui chunga nahenga kahung nadingin thu neipen, ati. Chuin aman, hung tangem, atin ahile, Peter in konga konin akumlhan, tui chunga lam ajot in Jesu henga achetai. Ahinla huinun chu amun ahile akicha tan, chuin lhalut ding akigo tan ahile, Pakai, neihuhhing in, tin asam tan ahi. Chuin Jesun akhut alhan, amanpai in, Vo tahsan lhom, ibola natahsan lel ham, ati. Chujouvin konga akalphah lhonin hui athip jeng tan ahi. Chuin konga umho chun, Pathen chapa tah mong nahi, atiuvin chibai aboh tauvin ahi. Pathen in athu phatthei boh piu hen, taona nei ute. Pakai ka Pathen u hatchungnung, namin theng kathangvah uve. Pakai, phat pha phat hoi neipeh u hi, nachate hon tuni lha phat na hon lhomcha hijongle veng, nathu a chanei khom thei a, nahenga hung tao thei a, vannoi boina le hahsatna lah hijeng jongle, tu kiti nidan phat tah ahi, nathu a kisaboi thei a neikoi jal uvin namin kathangvah uve. Tuni lha phat na kikhom kasopi cheng Pakai, hon lhomcha hijongle veng, nathu in phatthei neiboh uvin lang ahom keuvin, He Pa, neikiledoh sah hih uvin, ti hi nahenga nalungsetna kathum ahi. Hingjing Pathen, kalhagao lungsung uva thah tah a, na-o kajah nau le, kalhagao lungsung uva dinga thah tah kahatna, hiche nathu hi kanei theina diuvin, adoh lam cheh a kapoimo dungjuiyin nathu hi phatthei eiboh peh diuvin, O Lhagao Theng nunnem, natoh nangma mun hin pe in, ka Pakai deitah Jesu Christa min in kahung tauve. Amen. Jesu Christa in ataona hinkho hi mun tampi chun akimu thei in, ataona hinkho hi hoilai lai chu kimu thei ham ti het nom uva ahile chun, taona hinkho aman mun thim a, achanga taona aneina, Bible chang mun tampi chun akimu in. Hilai a, abul a isim a ahile, Jesu natoh hi, Jesu kisahboina hi, chang 22 in asei hi. Mipi chengse chu alhahdoh lai sungsen gal langkhat lama ana galkai masa dingin aseijuite konga lutsen in asol pai tan ahi. Ama hin Pakai in kipana thupha lhangle a, anasa asuhdam a, mipi tampi chu aman asasah ahi. Hilai a hin mipi toh chun kikhen ding ahitan, hinla aseijuite toh chun kivop jing ding ahin, hilai a abol ahi. Mipite chu ama hin alhahdoh a, chule aseijuite jong hi ana galkai masa dinga hi konga chu aga sol masat ahi. Ipi dinga hiche tohgon hi anei ham tia le, chang 23 chu sim leu hen ihet diu ahi. Chuin mipi chu alhahdoh jouvin atao dingin mol a chun achomin akaltouvin ahi. Jan ahi phat in ama hi koma chun achangseh in aumin ahi. Hilai muna mun thim a chu taona aman tin ahi. Taona hi i Pakai Jesu Christa hinkho thusim ivet na le taona hi aman Pakai angsunga, Pathen angsunga ana taona hi mun tampin akimun. Lunglut tah a tao theina dinga, Pakai Pathen toh phat nomtah aman theina dinga chu alungthim hi amanchah ahi. Chule thil hi akisuhtuh setna ama hi lungnom tah a Pakai toh phat aman ahi. Hilai in aseijuite toh kilhon hen lang hile, dei banga chu ama hi Pathen koma tao theilou, tao joulou ding ahi. Hilai hin ama mipite chu alhahdoh a, aseijuite asoldoh a, ama hi mun thim a agatao ahi. Christian hinkho a hi taona kiti hi ikhohsah jing laisea hi phat um ahi ti sumil pou te. Tun katao man poi, kaboi val le, ahilouva ahile, lam chom chom a eiho ikingaidam ji vang uva hi Pathen in vang hin eingaidam lou u ahi ti sumil pou te. Mi khat chun taona kaman ding ti chu alungthim a kigel lha pon lampi chu akigon jing ding. Insunga jong toh le tham boite ihiuvin, insunga jong lungmong tah a kitao theilou te ihiuve. Hijongle tahsan cha khat chun taona hi akhohsah teng le chun, phat hi chingthei tah le phatthei tah in amangin, taona phat chu akisem e ti chu i Pakai Jesu Christa hinkho in imu uve. Jesu Christa hi atao maimai hilouva, taona akisem dan phat pa hi hoitah in akimudoh thei. Chua tao dingin mol a chun achomin akaltouvin ahi ati. I Pakai Jesu Christa hin Pathen na atoh, atoh jou teng jongle, Pathen na atoh jou kati teng le, mi asuhdam a, asuhdam jou teng jongle, thipbeh a chia taona hinkho agaman kit ahi. Teng le, Pakai na atoh kit jeh a. Tah le atoh chai teng le aman kit jeh a taona. Taona toh kikhen lou ahi. Hijeh chun Jesun, Kapa kona kajachan chu kasei ahi, ati. Hoilai a ajah ji ham, taona a chu Pakai Pathen toh phat amanna chu asei ji ahi. Pathen lhacha khat chun, hilai jildoh diu chu, Pakai a kona o ijah ho hi, houbung mite in angaichat ahi ti chu Pakai lhacha natong khat in ahet ngai ahi. Hiche o chu, hiche o chu sumkol veina muna kija lou ahi Pathen o chu. Ahilouva le hiche o chu eima nopsahna muna kija lou, eima nopsahna tile eima kina hi Pakai o hi, houbung mite a ding kija lou ahi. Jesu Christa aseidoh jouse hi munthim a Pathen angsunga phat amanna Pakai in seidoh in ati ho chu asei ahi. Hoilai a kilah ham, Pathen toh phat aman khomna chu Pakai o chu akimu ahi. Hiche ahi. Pakai lhacha khat jong chun Pathen toh phat aman khomna Pathen thu amu pa hi mipi a ding ahitai. Nidan tina Pakai o lungthima ijah pau hile eima ding chu hung hin. Hijongle Pathen thu kelngoi vah khat, Pathen lhacha natong khat, pastor, evangelist, Pathen lhacha natong ding mong a kipedoh khat chun Pakai o ajah teitei angai je. Hiche chu nitina Pakai in alamhilna o pa chu hilouva, aseiphong ding mipi a ding Pakai o ajah teitei angai je. Kapa kona kajah chan kasei ahi, tin Pakai Jesu Christa in asei. Nai ataona hinkho chu hiche le, la chun ga ngau tin. Taona hi inei nom ahile, ikhohsah ahile, phat eiman kisem a, kimang ahi ti pa chu ahi. Chule taona hinkho a hi, taolou hi, taona hi alhom tengle seingaina hi lhom ahi ti sumil pou te. Lhagao hinkho a. Nataona hinkho hi alhom chan a, nalhagao lungsunga Pathen thu naseingaina hi, obedience, seingaina, lhagao in nathumopna seingaina hah ahi. Ahivang taona hinkho hi idim tengle hin nitin a Pakai o hi nomtah kithunung jou ahi. Chu taona chu Pathen in chonphatna eisempiu hipon, taona chun Pakai o hi nomtah a nit jou theina, pohgih hahsa umlouva, jangkhai tah a nit jou theina hi taonan eipeh u ahi. Taona hinkho lhom chan a Pakai o chu kija teng jongle hahsa tah a Pakai o chu kinit ahi, bang le kinit le le ahi. Chu taona hi Pathen in lhagao kal isona diuva lampi lenpen a eigonpeh u ahi e. Hiche pet chun kong chu dillen lailunga aumin hui ale lama anun jeng, twi kinongin kong chu aleh jengin ahi. Hiche kong hi abula hi boilou ahi. Hoilai hung boi ham tile, dillen alailung tah a chu hung boi ahi. Chule hui hi ale lama nung ahi. Ale lam itile hui hi tia hung nun a le kong jong langa kitol ding ti chu. Hui chun amut dungjuiya chu kong jong chu kitol ding. Hui chu hiti che talouva. Hui amaho chu la kong chu achena diu chu lang ahi ahile, amalang ahi ahile, amalang a pat a chu hui hi tia hung nung chu ale lam tina ahi. Jesu Christa nungjui dinga ahinkho kiphal theng mi popo chu Satan in suhset ding ago jinge ti hi isuhmil lou diu ahi. Seijui ho hi melmapa in suhmang ding, suhset ding ti chu akipana le alungthim ahi. John a chu vetna le Diabol chu joupa ahi, the fathers of liars, joupa ti chu jou hung bulpipa ahi ti chu. Ama chu thutah aumpoi ati. Satan hina na. Pathen hina ihet bangma khu Satan hina jong ihet u ngai e. Satan koma chu thutah umlou ahi. Mi thatpa, sumangpa, ati chu. Chu seijui khat, tahsan cha khat chu Pathen in akivoppi ahin hijongle, Diabol vang hin suhmang dia agot jing ahi ti isuhmil lou diu ahi. Tunia Pathen cha khat ihiuva, Christian khat kihi a, imelmapa in eitup e ti jong ilungthim a hin, lungthim a jong hi, elah tah lungthim jong kimang theilou, mang theilou Christian tampi um e, ching theilou aumin ahi e. Hinla Christian khat chu hung hi tengle, Satan kivaipohna hi namin le nahina nalim hi het hita chu. Hi kisuhmil lou diu ahi. Pathen in eimelchih seh hilouva, Satan in nang chu namelchih ahi. Ipi dinga namelchih ham iti ahile, suhset dinga wanted nahi ti kisuhmil lou diu. Sasang, tou thim thim ta boi. Kaloi ho khat in Pathen thu ahin hol til a, Pathen thu in kakihou hou ji hon in, lhepna le hahsatna atoh dan te ho jong asei ji. Hitia chu aman jong phone hin bol ji a kakihou ji hon ahi. Ama hin Pathen thu ahung lutna hi iti sei dam. Surprise tah a Pathen thu chu nom asah ding. Lhepna jong atoh lou ding, kipah tah a lhagao in khu kal ason ding ana kigel e. Hijongle kaseipeh chu, henge Pathen in namelchih a, lhagao phattheibohna nachanna khat ahitai. Hijongle nakihet ding chu, Pathen thu a nalut nia pat na hi, het bailam pen dinga wanted nahi kati chu. Satan ho dinga na. Ajeh chu Christa dinga nakipeh pa chu Satan in suhmang ding nagot nahi. Police department in jong dan kal a chon ho khu alim le amin ahilouva le wanted ho khu amelchih ahi. Banga amatdoh tokah khu ahol ahol jeng ahi. Ihinkho uva hi nalim namin hi Satan in nahet nahi. Wanted kahi, lhagao uva hi. Dougal nei kahi ti hi mindset lungthim pa hi Christian tampin kipu talou chu. Satan in suhset ding agot vangin Pakai in ahuhdoh nahi aloupi in. Ihinkho uva hi seijuite chu Jesun ahet lou hilou ahi. Kong hi ale lama anun ding Jesun aphal chu. Ahinla asuhset ding chu Jesun aphal lou ahi. Ihinkho uva hui ale lama hung kinun ding hi Hui akile lam tile lhepna, patepna, hahsatna ho hi ahi. Hui ale lama hung kinun ding hi Jesun aphal ahin, hijongle hiche chun eisuhset diu Pakaiyin aphal poi ti suhmil lou diu ahi. Hahsatna chu ito diu Pakaiyin aphal ahi. Hijongle hiche chun eisuhset diu chu Jesu Pakaiyin aphal lou ahi. Hichun, chuin khovah konin aman twi chunga lam ahin jonin ahing lam uva ahungin ahi. Khovah konin ati chu. Hui ale lama anun chu khovah dikon geiya chu boi u ahi. Apetna jong Jesu hung lou. Khovah dikon tah a bou hung kit nalai. Hinla, amun jong chu dillen alailung tah ahi kit, aphat jong chu khovah dikon ahi. Amun jong chu ivetna le alailung tah ahi. Aphat jong chu khovah dikon ahi. Pakaiyin ahai ham, ahai ahipoi. Hoilai mun hijongle muntina um Pathen chun aumnau boina chu ahetpi e. Pakaiyin ahung huhdohna phat jong akilep poi. Hiche chun avetsah chule hoilai munin ipi boina toh jong Pa Pathen ahen. Chuteng le hiche muna chu eima dei phat in iboina le hahsatna chu hung kisuhlham hijongle Pathen timing vang akikhel poi. Avaigei ngai poi ti hi eimusah uvin ahi. Abana, ahing lam uva ahungin, aman chutia twi chunga lam ajot chu aseijuiten amuvin Zomi ahi tin atijauvin akichauvin a-ausot tauvin ahi. Thilha ahisah uve ti ding ahi na, Zomi chu thilha ahi. Eihon jong jan noiyin seijui ho bang ahin genthei ito laitah u, huipi gopi hung nun laitah hin, nang nakichat ding, thi le hin kikah nom laitah hi. Mi khat twi chunga hung ding kiti chu ipi nahisah dem na. Thilha kihisah thotho ding chu o, nang le kei jong. Jana akicha thim didi chu, aga vale le, avom khat mu jongle thilha hisah thei. Mi meisa no thilha kihisah chu. Seijui ho dinga jong hi, hisah lou theilou khat ahi. Ajeh chu adinmun u chu thi didi, akong jong kibung busit didi. Chuna kikah a chu, twi chunga mi khat hung kiti chu, thilha ahilou le koi ahi kiti ding ham na. Hijongle Pakaiyin thu ahin sei tai. Ahin Jesun ahin houpai jin ajah uva, lungmong tah in umun, keima kahi, kicha hih un ati. Pathen loupina chang hen. Hilai a thu hi giltah hi, lungmong tah in umun, keima ati, Pathen kiphonna hi keima kiti hi. O, keima ati chu. Gethsemane hona Rom sepai hon Jesu Christa ahung mat got uva chu, nang Jesu chu nahi, Rabbi chu nahi ati. Rabbi chu ahol u chu, aman, keima kahi, atin, ipi soh am. Tuna kiban thal seu chu. John sunga chu na. Pathen power hi, Pathen thilbol theina hi, apot teng le mi hi tuna thu ahi. Hiche Bible a imu uve na. Keima kahi ati laitah thilbol theina potna tuna thu ahi. Keima kiti hi kamcheng hi Pathen min ahi. Chu Pathen ahina pa chu aphondoh ahi. Kicha hih un. Mihem in athi amang uma le, alunghem uma le, ikilhamon u chu na. Vang lhamonna chu kipe theilou chu mihem in. As, tulai tah nalungdong ham, ikiti u chu henge ibol ding uva lom chu jongle lungmonna chu kipe theilou. Jesun asei vang hi, asei tho lou, ape paipai ta chu. Ape jong ape, asei jong asei tho. Asei sese khu chang paipai hi, seijuite ho hi, Pathen thangvah in um hen. Na chu Pathen thu kiti hi, asim in sim tho hi na Pathen lhagao in ahu hai hum sa sa chu. Asei hi natahsan a le, asei hi nanga hi chet chet ta chu. Nasunga hing hi ta chu. John bung 6 a chu, najah uva kathusei hi thucheng ahi, ati lou chu. Najah uva kathusei hi lhagao ahi. Chule hinna ahi ati chu. Jesu thucheng hi lhagao hi chu. Jesu thu hi lhagao ahi. Chule hinna ahi. Na chu athu chu eia um a le lhagao chu eia um, hinna chu eia um tina ahi. Na chu kicha hih un. Lungmong tah in um un ti, athu a chu asei maimai lou. Nang le kei kilhamon tabang maimai lou chu. Ape jong ape paipai ta chu. Hiche Pathen thu akidanna le aloupina chu na. Chuin Peter in adonbut in, Pakai, nang nahile twi chunga nahenga kahung na dingin thu neipen ati. Hilai tah a hi thugil tah khat um kit ahi. Pakai, nang nahile nahenga kahung theina dingin phalna neipen ati hita. Chuin aman, Jesun, hung tangem, ati chu phalna apeh ta chu. Lhagao hinkho a hi, Jesu nung ijuina diuva hi, ipi kon phalna ipeh u ham ti, Pakai ama ten phalna ipeh u hi o. Phalna chu Pathen bel theina, Pathen hou theina, ama toh kivop theina, anungjui theina, phalna pa chu kon eipeh em tile Pathen ama toh eipeh u ahi. Ahinla, akom lhunna dinga, ama toh kivopna dinga chu, ipi ngai tam tile, tahsanna ngai ahi, eima tahsan ahi. O, eima tahsanna ngai ahi. Hung tangem atia chu, galhung jeng hilou chu, Peter in atahsan ahin man ngai ta chu. Peter in atahsan ahin man ngai ta chu. Huhhingna thu a hi, lhagao sochan ichan hi Pathen aphal ahi. Hinla akoma nitina kal isuna ama lam ijotna uva hi, angaicha chu ahile, eima um tahsanna Pathen eipeh u tahsan hi manchah angai. Hichun, hung tangem atin ahile, Peter konga konin akumlhan, twi chunga lam ajonin Jesu henga ache tai. Peter konga konin akumlhan, ati. Atahsanna chun, kalhun ding ti chu atahsanna chun, twi chu achotna le twi sunga chu lhum talou hi chu, atahsanna chun adop hi tina hita chu, atahsanna chun Peter chu adop khang ahi. Atahsanna chun Peter chu adop khang ahi. Lhagao hinkho a nang le kei jong ijil diu chu sopite ho, itahsanna uva hi chonsetna twipi chunga kal isun u ahi. Natahsanna lhom nile chonsetna nalhuh ding ahi sopite ho, nalhum lut ding ahi sopite ho. Tahsanna hi Pakai in angeh ahi. Tahsan iti tengle, lam chom chom a Satan in lung-op kaina, sum le pai thu, dammo thu, veiset thu, ken, ihuhhing ichanna Pathen, ipenthahna thu a jong hi dau muchi lung-op kaina ahin thei, ahin thei jeng ding. Hiche ho chu ithununna, hiche ho chu ivetna, hiche la chu Pathen ocheng, Pathen lamkatna hitalouva, Satan a kona lung-op kaina ocheng thucheng ho chu attention ihin pe tengle hin, tila tahsanna chonsetna chunga nadin ahin, hiche ho jeh a chu ol a chonsetna nung lhum ahi, sopite ho. Chonsetna nalhum na ipi jeh ham tile natahsanna nalha jeh a, chonsetna ol a nalhum ahi. Tijat um tah ahi, natahsanna nalha ni ni le chonsetna nalhum ding sopite ho. Peter jong, kal ahin song tan ahile, lai hin. Ahinla huinun chu amun ahile kicha tan, chuin lhalut ding akigo tan ahi ati chu. Huinun chu amu, abula chu Peter amu, Peter in abula chu Jesu chu amu hi a, kal ahin son phat na chu Jesu mu talouva, hui ho chu ahin mu ta chu. Jesu mu talouva, gopi ho, hui ho chu ahin mu ta chu. Ahi, ahile, la hin ga ngaito te. Ahung kipatna hi adon jina chu, ahung kipatna hi twi chu adon jina chu kal song song thei ham hilou chu. Song aga am jina chu kal song song thei ham hilou chu. Atahsan jeh a chu kal song song thei jo ahi chu. Na, atahsanna chu ajeh a chu kal song song thei ahi. I lhagao hinkho uva i kigel diu le i ngaito diu chu, natahsanna chu. Natahsanna chu ichan hitam, itobang hitam, ti chu poimo ahi. Pakai in anga ahin, Peter chu achea gapui jong hilou ahi. Hiche a lhagao hinkho a, athusim maimai sim leu hen, very simple ahi na. Hijongle asunga thuguh Pakai in eihil pau hi agil e. Mi tampi hi tunia hi lhagao a lhasam ta chu. Nungchon ta chu. Chonsetna a, chonsetna chunga kalna nading pa chu, chonsetna noiya um ta chu. Peter banga hung lhumlut banga ahi. Ipi chun alhumlut sam tile, tahsan lelna chun alhumlut sah ahi. Ipi dinga Jesu na, ipi chun Jesu nung nana jui pat sah ham ti chu geldoh jingin, o, i lhagao hinkho uva. Ipi jeh a Jesu nung, ipi chun, na, ipi chun Jesu nung nana jui pat sah ham. Peter jong chu ipi chun Jesu kom ana jot sah ham ti chu akigeldoh ngai ahi. Peter in abula amanchah tahsan chu akhon neiya amanchah ngai ahi. Abula amanchah tahsan chu Peter in achaina geiya Jesu koma alhun koma amanchah ngai ahi. Tuni khoa hi sang tampi Christian te hi abula tahsanna chu kalsong tho, achaichaina tahsan jou talou a lhumlut tam chu. Hitobang Christian ho hin abula chu ipi dinga hi Jesu kom ana jot uva, ana jot thei jou ham ti chu akikhol u ngai, ikikhol u ngai. Tahsan chu hi thotho ahi. Lhumlut ta jongle tahsan a chu ding kit thei ahi. Ipi chun Jesu koma ana jot patsah ham? Song aum jeh a twi chunga chu ajot petal chu thanom ham hilou chu. Abula chu aga vet na hile hui chu athip jeh a chu ache che le Jesu koma alhun got phat na hui hung kinun jeh a chu hi ham hilou chu. Twi chu adon jeh ham hilou chu. Atahsan na chun twi dil lailung kiti chu athu athu ding ahi. Athu mong mong ahitai. Atahsan na chun achesah ahi bou. Twi adon jeh ahipon, song aum jeh ahipoi. Akah lah a chu ipi chun afelsah ham itile, Jesu velouva huipi gopi chu ave. Abula chu hui chu amu lou hilou chu Peter hi. Gopi chu amu lou jong hilou chu. Huipi gopi chu muna sasa atahsan na chun ajui doh sah ahin. Tunia jong hi Christian hinkho iman nauva hi Pathen cha ihung hiuva, kal insung nau lhep nahung hat dihset nahipoi. Pathen cha nahung hi nia Pakai nung najui ni nia chu lhepna chu tunia tobang um hita chu. Ahinla ipi chu ham akikhehna chu nalam vetpa chu ahi. Huipi gopi chu hahsatna chu navet ji ham, ahiloule Jesu chu navet ji ham ti chu thudoh ahi. Hina chun na focus, ilam vet ding chu huipi pa chu hilouva Jesu chu ahi jing ngai ahi. Twi chunga lam ajon Jesu henga ache tai. Ahinla huinun chu amun ahile akicha tan, chuin lhalut ding akigo tan ahi. Tahsanna hinkho a hi sopite ho, Jesu lam hi ivet louva, huipi gopi hi ivet tengle kicha hi, ahi ding mong ahi. Ingaito to tengle, ilungkhamna hi ikipeh a le, kipe pe jeng thei, angahna bei hi chu. Ipi kaneh ding, ipi kadon ding, jing le ikati ding, khovei le ikati ding, ikigel le chun angahna bei hi lungkhamna hi. Hina chu Pakai in, hiche pa chu attention, hiche pa chu lam vet louva, Pakai lam jouse ilam vet u ngai. Hina chu, ipi kaneh ding ham, ipi kadon ding ham, ikati ding ham, ahiloule kalhagao hinkho iti tam, kahat poi, kalhasam poi, ahat mona le lam dihlou pa hi ivet, ivet, ivet tin lungkhamna chu achemchem a kichatna chu hung pengdoh ahi. Kichatna chu hung pengdoh tin acham a mihem khat chu tahsan a kona chonsetna lhalum ahi. Hina chu ilam vetna adihlou tengle kichatna hung pengdoh a, kichatna chun chonsetna eipuilut ahi. Peter in jong alam vetna adihlou jeh a chu asunga kichatna hung um a, akichat tah jeh a tahsanna chun vai ahop talou jeh a chu twi chunga chu, twi noiya chu hung lhalut ahi. Lhagao hinkho chu tobang chet chu ahi sopite ho. Twi chunga lam jot kiti hi natural hilou ahi. Angaina hilou ahi. Science jong hilou ahi. Science jong approve thei lou ahi na. Hinla twi chunga lam jot kiti supernatural ahi. Supernatural tile kidang tah, mihem thahatna kona hilou, science jong hilou, Pathen a kona ti taute. Lhagao natoh ahi. Twi chunga lam jot chu supernatural ahi, lhagao hinkho jong supernatural ahi sopite ho. Na lhagao hinkho kiti hi supernatural, Pathen a kona thahat thilbol theina a lhagao hinkho naman hi chu. Chonsetna chunga hi kal nason hi chu. Chonsetna noiya hilou a, chonsetna chunga nadin a kal nason hi. Pathen in napengthah nia chu supernatural lhagao thei thilbol theina napeh chu ipi ham tile chonset jo theina thahatna chu nasunga akhum ahi. Lhagao hinkho chu tobang. Hina chu Pathen a kipe nomlou, mi lungtah, Pathen thu sang nomlou ho chu lhagao hinkho hi ahahsa mong mong e, koin ajot jou ding ham, angaichat koin achan jou ding ham atiu chu, hahsa u chu la, ajo lou u chu la, ajeh chu thil kidang hi chu, chonsetna jo kiti hi. Mi jouse hilou hi. Ahinla Peter hin abol kha chu ipi ham tile, alhum lut pai pai louva, alhum lut kon kon a abol kha chu ipi ham tile, Pakai, neihu tan, ati chu. Mi tampi lhagao a lhalhum ding kon le, neihu tan Pakai, tia taona hi athip jeh ahi, mi tampi lhalhum pai pai. Hinla, kipat la, lhalhum got ta hijongle Pakai, tia Pathen belte chu Pathen in akaidoh kit ding ahi. Hinla Pakai neihu tan tia taolou, kipe thah kit lou, tahsan a ding thah kit lou kiti chu ol ol a, chonsetna twi noiya lhalhum ding mangthah ding ahi. Tunia na lhagao dinmun kivet in. Twipi chunga chu nadin jing lai ham ahiloule, nakeng chan alhum hitam, nakhup chan alhum hitam, nakong chan alhum hitam, chuchu um hi, um teitei ahi. Hina chu natahsanna chu kivet phat in. Hilai a hin Jesun ahin donbut ta chun, Pakai, nei huhhing in, tin asam tan ahi. Chuin Jesun akhut alhan, aman pai in, Vo tahsan lhom, ibola natahsan lel ham, ati. Pakai in ahin phona ocheng hi ipi ham tile, atahsanna chu hichu. Ibola natahsan lel ham ati chun, abula nahung thei nung chu tahsanna hichu, ding jing in lang tahsan chu hung hung le chu nahung lhun ding tina hichu. Peter chu ase lama apho ahipon, natahsanna chu kivet phat in, tia aphona ocheng tabang hichu. Natahsanna chu itobang ham, natahsanna chu kivet phat in tina hichu. Chu Peter itahsan nau kivet phat jing hite. Hoilai a chu idin ham? Lhagao hinkho kiti chu kei hichan a ding kahitai ti chu tahsan cha khat in akihet lou va le ama chu amangthah ta chu. Tahsan cha khat chu kalam, alamvai a le, ahatmo le ahatmona kihet teitei. Ahinla ahatmona kihetna Pakai khut na kitulut lou va, nei huhhing in Pakai, nei semthah kit in tia taolou kiti chu lungtah cheh cheh ding, ol ol a thamang ding ahi. Chule lhagao va Pathen cha khat chun kei lhagao hinkhoa hichan kalsong kahitai ti akihet teitei ahi. Ibola natahsan lel ham ati. Chujouvin konga akal phat lhonin hui athip jing tan ahi. Chuin konga umho chun Pathen chapa tah mong nahi atiuvin chibai aboh tauvin ahi. Chibai ati, worship ati, sappao a chu hou tina chu hou. Hou, ihet ve na, Pathen ihou pau chu aseina chu worship. Ahile Jesu chu Pathen ahi ti chu approve kit chu. Jesu Pathen tailou chu hou, worship hi chang theilou chu hou kiti hi. Hou chang kiti chu van Pathen bou ahin, ahile Jesu akihou va ahile Jesu chu Pathen ahi ti photchet hi kit ahi. Chibai aboh tauve ti ahi. Thukhum khana hin chin seinge. Lhagao hinkhoa hi sopite ho, lhagao hinkhoa, ihinkho uva hi ti taute. Patepna le lhepna hi ito lou teng leu na, ka lhagao hinkho hi abnormal ahitai itiu ngai. Adih tapoi ti chu kihet u ngai. Tahsa lama ivet uva le, gentheina hin toh, lhepna hin toh, patepna hin toh ho khu avangse tave tiu chu. Bible a Paul gentheina, hahsatna toh, kongkeh toh, kel a toh, settoh atoh ho hi mihem lama vet ding chu avangse e kiti chu. Lungset umna e ati diu chu vannoi mite. Ahinla lhagao a chu normal ahi dimong hi chu. Lhagao hinkhoa hi lhepna le patepna hahsatna ho ito lou teng le Pathen mitmu a chu ilhagao hinkho chu aboi hita chu. Ahinla lhepna patepna hahsatna ito jing laisin kalhagao hinkho man hi adih jing nai ti vetsahna ahi. Tahsa lama chu abnormal. Genthei hahsatna ito ho hi, lhepna ho hi lhagao a dinga chu normal ahi ding mo. Hinla lhagao a patepna lhepna hahsatna ito lou teng le Pathen mitmu a chu ahi abnormal hitalou. Ahi ding banga um talou ilhagao hinkho chu. Hinla lhepna le patepna puma kal insuna, gal insat pa chu Pathen mitmu a chu a normal ahi ding mo, tina ahi. Lhepna patepna hahsatna toh louva Christian hinkho mang tampi um tai. A cross kiput lou tampi um tai, sopite ho. Hichu ahi. Agilna lom lom hiche Pathen thu hi kei dinga jong Pathen nasatah a kalungsunga eihoupi in ahi jeh a chu tuni lha hon lhom chai jong leu hen. Kakigotna khat ahi jeh a chu, hung kaikhom jousea thona kile ding kanom pon. Bible in hon lhomcha ho ati khu na, Bible a Jesu Christan hon lhomcha ho ati khu. Hon lhomcha hijong leu hen, Pakai ilah uva umin, chuteng le lhagao a igilkelna le idangchah nau pa Pathen eihetpi uvin, ilhom jeh uva, khat hung kailou jeh a, khat lhasam jeh a, nang gilkel dangchahna chu Pathen in athona kile ding aphal poi ti jong chu ihet diu hite. Pathen in ibonchauva dingin athu phatthei bohpi tauhen o, kakipah e.